L'histoire d'un petit bateau. Ce petit bateau vivait, loin des embruns et des tempêtes, sur la commode de Charles, son capitaine. Il ne connaissait pas la mer, il n'avait jamais navigué. Cependant, un petit bateau, même s'il n'est qu'un jouet, ce sont de grandes envies de voyage, dès qu'on lui parle de vagues, de risées. Ce petit bateau avait un ami, Nakaneuil, le terrible corsaire, dont le portrait ornait le mur. Un matin... Bonjour, Nakaneuil. Ah, salut, petit bateau. Ah, tiens. Que se passe-t-il, Nakaneuil? Tu as l'air songeur. Je ne suis pas songeur, Moussaillon. Je suis pensif, car il flotte ce matin une curieuse odeur dans l'air. Et que sens-tu, Nakaneuil? L'odeur du départ. Ou des combats. Je ne sais pas exactement. Il ne manque que les dockers et les marchands, les provisions d'eau douce que les chariots amènent, les marins sur les quais avec leurs femmes en fringante toilette, Charles, pose la sirène sur le lit et viens m'aider à faire la valise. Oui, papa, j'arrive. Qu'est-ce que je disais, Moussaillon? Qu'est-ce que je disais? Para appareillé et prends le bas de combat. Prends le bas de combat? Oui, Moussaillon, l'ennemi est dans la place. Bonjour. Bonjour, petite sirène. Vas-tu te taire, Moussaillon? Nakaneuil, je réponds à cette petite sirène. Ne lui parle pas, et surtout ne lui réponds pas, tonnerre de Brest. Oh, monsieur Nakaneuil. Souviens-toi toujours de ce que je vais te dire, Moussaillon. Les sirènes sont les mauvaises fées des navires et des marins. Elles les attirent loin de leur route, et là, une tempête se déchaîne. Et le bateau coule corps et biens. Oh, vous êtes trop drôle, monsieur Nakaneuil. Hein? Ce que vous dites était peut-être vrai jadis, plus maintenant. Regardez-moi, je suis une sirène, certes, mais je suis également une bouée en caoutchouc. Charles, nous partons dans 5 minutes. N'oublie pas ton bateau et ta sirène. Oh, Nakaneuil, tu avais raison, je vais appareiller. Ouais, Nakaneuil, vois loin, Moussaillon. Tu n'as pas l'air heureux de me voir lever l'ancre. Cette sirène étant du voyage, je prévois de grands malheurs. Peut-être même un naufrage. Un naufrage? Oh là là! Chut, écoute, rien n'est perdu. Si tu m'aides à sortir de mon cadre, Mais comment le pourrais-je? il suffit que tu dises 3 fois mon nom à l'envers. Ton nom a... Oui, je tiens ce secret d'un grand sorcier que j'ai connu jadis au cours de mes voyages. Ah, j'allais oublier le principal. En le disant 3 fois, tu me feras seulement sortir. Mais si tu veux me faire venir près de toi et que tu es loin, il faut le dire 4 fois. Bon. Mais comment est-ce ton nom à l'envers? Li-e-o-nu-can. Li-e-o-nu-can. Oui. Mais c'est drôle! Li-e-o-nu-can. Il n'y a pas de quoi rire. Tu cours un grave danger. Hâte-toi. 3 fois, et vite. Et que feras-tu? Je couperai la tête à cette petite sirène. Trop tard. N'oublie pas, petit bateau. Les sirènes sont de mauvaises fées. Si tu as besoin de moi, tu connais la formule. Nakaneuil n'eut pas le temps d'en dire plus. Bientôt, le petit bateau se retrouva dans le filet d'un compartiment de chemin de fer, en face de la petite sirène qui ne le quittait pas de ses grands yeux tristes et doux. Petit bateau. Petit bateau. Oh, le méchant sot, il croit ce qu'a dit Nakaneuil. Tu me fais beaucoup de peine. Oh, je ne suis qu'un petit bateau et je n'ai aucune expérience. D'ailleurs, je n'ai jamais navigué. Tu n'as jamais navigué? Tu as pourtant l'air d'un vieux loup de mer. Moi? Mais oui, les bateaux valent mieux que les marins, car eux n'ont pas besoin d'apprendre à naviguer, ils savent en naissant. C'est vrai. Pourtant, Nakaneuil qui a vu tant de choses dit que... Qu'a-t-il vu que tu ne puisses voir? Mais je ne saurais pas où aller. Je te montrerai si tu veux. Et, quelques heures plus tard, quand le petit bateau fit enfin connaissance avec la mer... Oh, que c'est grand. Nakaneuil a raison, je suis vraiment petit. Petit, toi. Regarde là-bas. Là-bas, le petit bateau aperçut un navire que l'éloignement lui faisait paraître minuscule. C'est vrai?
Il est plus petit que moi. Et lui n'a pas de belle voile comme toi. Pourtant, il va loin. Et sais-tu pourquoi? Non. Parce que lui n'a pas peur. Oh, mais je n'ai pas peur. On verra ça tout à l'heure quand Charles t'aura mis dans l'eau. Le moment tant attendu arriva enfin. D'abord timide, docile à son capitaine, le petit bateau demeura près des côtes. Tout à coup, la petite sirène qui flottait plus loin l'appela. Tu viens avec moi? Oh, Courir l'aventure. Voir toutes les merveilles du monde. attends que je me sois habituée. T'attendre? Oh, ni content. Je n'attends pas un peu heureux. Adieu. Oh, petite sirène. Adieu, j'ai dit. Attends-moi, j'arrive. C'est pas trop tôt. Tu vois comme c'est amusant. Oh oui. Tu n'as plus peur maintenant. Mais je n'ai jamais eu peur. Oh. Qui m'appelle? C'est moi, la mouette. Oh, bonjour. Écoute, petit bateau, ne reste pas là. Rentre vite à terre. Charles t'appelle. Je reprendrai plus tard. Mais plus tard, ce sera trop tard. Écoute-moi, petit bateau. C'est le métier des mouettes de veiller sur les navires et les marins. Reviens vite. Regarde au naufrage. Au naufrage? Petite sirène, peut-être devrais-je l'écouter? Ah, que tu es fatigant. Je me demande pourquoi je m'embarrasse de toi. Mais retourne voir Charles. Moi, je continue. Oh non, petite sirène, je reste avec toi. Je te suivrai partout et me dirai fleurir. Alors dépêche-toi. Ils naviguèrent longtemps. Et, vers le soir, Oh, je suis bien fatiguée. Et je n'ai encore rien vu. Pourquoi arrêter? Retourne-toi et dis-moi ce que tu vois. Je ne vois rien. Et à droite, Rien non plus. et à gauche. C'est la même chose. Donc, rien derrière, rien à droite, rien à gauche, rien devant. Où est la terre? Ah, la terre. Par là? Tu en es sûr? Peut-être là. Te voilà perdu. Pourquoi me dis-tu ça? N'es-tu pas avec moi? Ne connais-tu pas le chemin? Oh si, bien sûr. Mais je vais te quitter. Oh, une tempête va bientôt éclater et je serai mieux sous l'eau, près de mes sœurs. Une tempête? Mais petite sirène, tu m'avais promis. Que t'avais-je promis? L'aventure? N'est-ce pas l'aventure que tu connais maintenant? N'ai-je pas tenu parole? Ne m'abandonne pas. Ne suis-je pas ton ami? Toi, mon ami. Oh, tu n'es qu'un tout petit bateau prétentieux et désobéissant. Et cette leçon sera pour toi la dernière. sur ces mots, la petite sirène s'enfonça dans les vagues et ne tarda pas à disparaître. Je suis perdue. Oh, que faire? Tiens, là-bas, un bateau. Je suis pas seule. Il est beaucoup plus petit que moi. Oh, je commençais à avoir peur. Cela me rassure. Je veux mettre le cap sur lui. Il connaît peut-être la direction de la Terre. Mais c'est vague. Comme elles sont hautes. Elles m'empêchent de le voir. Tout à coup, le bateau lui apparut tout proche. Et il se rendit compte que ce qui de loin lui avait paru minuscule était en réalité un immense paquebot dont il ne distinguait qu'à peine les extrémités. Oh là là! Que fais-tu, Moussaillon? Je cherche la Terre. Je suis perdu. Et ton capitaine? Je suis parti sans lui demander la permission. Oh, jeune fou! Tu tournes le dos à la terre. Fais demi-tour. Mais tu n'y parviendras pas avant la tempête. Au revoir, je me dépêche. Ah, je n'ai pas de temps à perdre.
paquebot s'éloigna très vite. Je suis secouée. Oh, que j'ai mal. Aïe, mon main est arrachée. Au secours. S'il avait écouté la canaille. Mais c'est vrai, comme a-t-il dit? Je tiens ce secret d'un grand sorcier. Pour me faire sortir de mon cadre, il suffit que tu dises 3 fois mon nom à l'envers. Ah, Léonica! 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 À peine le petit bateau achevait-il cette phrase que très loin de là, dans la chambre de Charles... Oh, me voilà hors de mon cadre. Moussaillon a besoin de moi. Ah, j'avais bien raison de me méfier de cette sirène. Ah, mais par la tête de Surcouf, qu'est-ce qu'il attend pour me faire venir? Ah, il a dû oublier la formule. Non, j'enrage. Être seul ici, alors que l'on a besoin de moi sur l'océan. Ah, enfin! Et d'un seul coup, Nakaneuil se trouva transporté près du petit bateau. Oh, Nakaneuil! Nakaneuil! Eh bien, Moussaillon, il n'a pas voulu écouter les anciens. Voilà beau. Oh, Nakaneuil, mais j'avais oublié la fin de la formule. Bon, on parlera plus tard. Là-bas, la tribord! À la virée! Après une longue et pénible navigation, le matin trouva le petit bateau couché, piteux sur la plage, alors que non loin de là, Charles désespéré le cherchait. Petit bateau! Petit bateau! Oh, comme je voudrais retrouver mon bateau. Tiens, le voilà. Oh, le pauvre. Dans quel état il est? Ça fait rien. Je le réparerai. Les vacances terminées, le petit bateau réparé retrouva sa place sur la commode. Depuis, il n'est pas retourné à la mer. Mais si cela lui arrive, il écoutera son capitaine.